Ha phi ki paralok parajor, kiwa na jan na jngai, kiwa jooh e ka jingkyrchan ya ka production ka yong i, kawa e pyrtuit i ka Yaman Creation, kawa jooh pynmih i ki film, kawa jooh pynmih i ki sur na ki por cha ki por, na ki snem cha ki snem. Tæ sñiawsuk khana ya phi wa ha uni u snem da yoh i u release ya ka film ka yong i ha katu ka 9 tarik yong uni u bnai, kawa e pyrtuit i ka Nde, kani toh ka comedy film. Tæ hadien wa dep release ya katu ka film ha katu ka sngi, tæ da em i jingpynbeit na iwa, hadien wa da yoh i ya ka permission na ka Dorbar Chnong Panaliar, wow screen lane wow pynyoo paidbah ni ka nadooh ka 15, 16 wa 17 tarik yong uni u bnai. Tæ heitoh wa ini, neiliang yong i kam ki nongpynmih ya ka film, heitoh wa kini ki sngi ar tylli, ka 15 wa ka 16 tarik, ka timing kawa pynyoo ya ka film toh ka 4 chiteiñ wa ka 7 chiteiñ. Hynrei ha kani ka por kwah i pynsñiaw cha phi ki paralok kiwa na jan na jngai, wa heitoh wa ka sngi ka 15 wa ka 16 tarik, ya ka show kawa ar, katæ mut kawa 7 chiteiñ, da duk noh i u pyndam na ki daw wa em ka fete yong ka Dorbar Chnong Dulong. Tæ heitoh wa ini, sñiaw iwa kwah i ka jingyakrehlang wa ka chnong Dulong neibynta yow lait u wit u thut iwa ka chnong yong ki leh em ki ka jingpyrkhat lane ka jingpynmih poisa neibynta iwa u kyntu kynrong ki ya ka chnong ka thaw yong ki. Tæ i leh kam kiwa jan chnong, kiwa em hapoh kani ka chnong ka maya ka yong i, sñiaw iwa emkaam hi u pynïaid i ka kata ka por, khnang wa yow lait u yatynkhoh, yow lait iwon iwon i wit i thut hapyrdi ki paidbah kiwa wan pait cha ka film yong i, kamjooh leh kiwa lai cha ka fete ka yong ki. Tæ hajrong kata ka nongrim, i neiliang ka production ka yong i kam ong tu, wa heitoh wa kini ki ar sngi, ka 15 wa ka 16 tarik, ya ka show yong ka film yong i, u leh i toh du ka chi show donhi, katæ toh ka 4 chiteiñ donhi. Tæ heitoh wa kani, khut i phi ki paidbah wow ya e mynsiem i, wow e ka moral support i, kamjooh e phi na ki por cha ki por, na ki snem cha ki snem. Tæ heitoh wan wa ka 17 tarik, katæ toh man hi ko kamjooh hi, ka show man hi ko wa ka 4 chiteiñ wa ka 7 chiteiñ. Tæ i neiliang ka production yong i, heitoh wa kani ka bynta, i leh kitbok kitrwiang i ya ka chnong Dulong, heitoh wa ka fete ka yong ki, yow man ki kiwa yoh nong yoh ni, yow ye ki pyndap lane pynkreh kam i jingemkaam yong ka chnong ka thaw yong ki, neibynta i bhalang yong ki nongchong chnong kamjooh leh ki paidbah hawaroh kani ka district ka yong i. Khublei chibun. Wym poi pyrkhat, wym poi kynmoo. I sñiaw wan noh ya me, kam cha yempho, kam cha tyrma, wan mi du hei saro, maya wa sakhiat ha me u pynkum. Synjor i maya, kam chong ha khlieh synrang.